kita menemukan perlintasan. Nah, selimpat dah. Kita menemukan perlintasan Lilliput, teman-teman. Oh, lampunya. Wow, bukan lampu ternyata. Rong dina Mas. Rong dinten. Rong dinten pun dia. Kemarin hujan dong. Hujan. Tapi penak orang geblok, Mbak. Blok tuh. Gue mesin. Bunyi lagi, Bang Pri. Beduk. Ada. Udah nongol. Wah, selalu bagus ongkos nih. Karena timur ke arah Surabaya. Nggih.